Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, srid akini anda ara wen-id-nawi la revue de presse, anda wen-id-nxeyyer ass-akini tlata iɣmisen, Compétition, Info Sport akked La Dépêche de Kabylie. D acu ara nawi la revue de presse ass-akini? Tewwi-d ɣef rrbeḥ i terbeḥ la JSK iḍelli zdat Lmuludya n Wehran, yiwen yiswi ɣer ulac, u d ayen i yeǧǧan akkagi tura la JSK tuɣal-d ar zdat, tuɣal-d donc à 5 points du CRB, akka t-id-yenna dakini Compétition, la JSK se relance pour le titre. Chay, maintenant, il faut gagner contre Vita Club. Akken teẓram, ɛla ḥsab Crif Mellal i d wid nehder iḍelli, win i d-nesɛedda, ad rzun azekka, ara awin abrid ɣer le Congo. Dagi diɣen i wwin-d ɣef la condamnation n Crif Mellal, ad nuɣal fell-as takini, imi kra n wid i d-yewwin fell-as ur d-précisин ara belli c'est une condamnation par défaut neɣ par contumace, akken s-qqaren, lmeɛna-s ur yeḥdir ara le procès, u il suffit ad yexdem kan l'opposition, ad tɛiwed taluft s wadda. Donc c'est pas une condamnation définitive anda ad yettwaḥbes Mass Crif Mellal. Ihi, ad nebdut s Compétition. D acu i d-yenna daxel, d acu i d-yewwi daxel, neɣ les pages intérieures, les Kabyles se relancent pour le titre, akka d-tettwalim dakini. Yewwi-d dakini ɣef Makidac, cekkren-t-id akkit, nnan-ak belli yexdem lmeǧhud ameqqran. Juma diɣenni, nnan-ak il affiche de belles dispositions pour sa deuxième titularisation de la saison, d ṣṣeḥ. Mais neẓra belli d amyurar lɛali. Dakini, Chay yenna-k manque pas les enfants du club, Karouf en premier, yeckeṛ-d mliḥ Chay Karouf. Donc voilà, d wikini i d-yewwi, dakini Mecri, donc imḍebbaren neɣ islaɣmayen n Lmuludya Wehran, on a perdu à cause d'une erreur d'arbitrage. Karouf, dakini, yewwi-d awal, yezɛef iḍelli imi tfuk temlilit. Yewwi-d awal, yenna-k la priorité est de s'unir autour du club. Dakini, Crif Mellal yewwi-d awal, akken teẓram, dakini, c'est une synthèse n wayen i ɣ-d-yenna di l'entretien, donc dans des déclarations à Kabylie News Télévision, akka t-id-yawi Mohamed, donc n Compétition, tanemmirt-is imi yerrespecti l'éthique, yenna-d ansa d-yewwi l'information dakini, c'est mačči akk i t-ixeddmen akka, aṭas n wid i ɣ-yettawin les vidéos-nneɣ, tteffaren-ten, tteffaren même Kabylie News, jamais yeqqel tura nesɛedday-d Kabylie News di la vidéo, ur iḥebbes ara. Donc voilà, dakini, yenna-yak, akka tettwalim, Velud a résilié son contrat, dayen, ɛla xir, bye bye, monsieur Velud. Dakini, akka tettwalim, il a été condamné à 6 mois de prison, meɛna wid akk i d-yewwin ɣef taluft-akini, ur d-nnan ara acuɣef, ur d-nnan ara belli ur yeḥdir ara le procès i d-yeḍran, u ayakini meḥsub c'est une condamnation par défaut, donc il droit la procédure judiciaire, ilaq ad yexdem l'opposition, mbeɛd ad tɛiwed, ils vont rejuger l'affaire. Ɛla xaṭer Crif Mellal, akken teẓram, yeffeɣ tmurt, iruḥ yettwaɛreḍ-d anda d-yettwaɛreḍ i Marikan normalement, donc ussan-nni iɣab dakini. Saɛdu, akka d-tettwalim dakini, cette victoire baissera la pression, akka t-id-yenna dakini. Donc voilà, d wa t-id-yewwi la Compétition, l'essentiel, donc teẓram-t akkit deg winnat, teẓram-t di YouTube, di la chaîne Info Sport, netta yewwi-d match nul, dakini match nul, match nniḍen, mačči d waki-nneɣ. Yenna-yak dakini trois précieux points signés Saɛdu. Voilà, Dumas à ses joueurs dakini de CRB. Ad nwalit daxel d acu i d-yewwi Info Sport ɣef la JSK, Presse Point. Akka d-twalim dakini. Donc, d tagi la fiche technique i d-wwin, l'arbitre, Ɛwina S, Boulfelfel, Ɛwina F, but Saɛdu à la 33e minute. Tettwalim la composition de l'équipe. La JSK, akka tettwalim tura teqqel-d le classement dakini, à la troisième position. Donc, à 5 points du leader, d ayen yessefraḥen. Dakini diɣen wwin-d ɣef l'affaire akini, affaire Boukelkel, OM et Mellal. 6 mois de prison ferme à l'encontre de Mellal. D acu kan, ur d-nnan ara belli ayakini yeḍra-d par défaut, et ça c'est très important, il fallait ad t-id-inin, ilaq ad t-id-inin, parce que ça fait partie de l'information judiciaire. Ilaq ad t-id-inin, parce que c'est très important, leḥwayeǧ akka am tikini. Donc, dakini wwin-d ɣef Kinshasa, anda ara terzu la JSK, azekka ara qelɛen syakini, ɛla ḥsab akken i ɣ-t-id-yenna Mass Crif Mellal. Donc, yenna-yak ad rzun ar dihina, tout est fin prêt pour le déplacement, voilà, à l'avant-dernière journée de la phase des poules en Ligue des Champions. Donc, heggan kullec, heggan ttawilat bac ad rzun ɣer dihina. Donc, le match il est prévu à 17 heures, akka tettwalim dakini, di le stade des Martyrs de la Pentecôte di Kinshasa. Voilà, voilà, d wakini kan, les arbitres, nnan-ak c'est le Seychellois Bernard Camille, d netta i d l'arbitre la rencontre. Dakini wwin-d ɣef JSK ES Tunis décalé au 1er février à 17 heures, donc le 1er février ara telɛeb la JSK dakini deg unnar umenzu n novembre contre l'EST, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Info Sport. Donc, d wakini kan yezmer ad d-nini, Oukaci il a repris, donc je vais mieux, je serai apte face à l'ES Tunis. Bien sûr, il ne jouera pas contre le Vita Club, Oukaci i tettwalim dakini. Waki i d isallen, l'essentiel i d-tewwi la JSK, ɣef la JSK ass-akini. Il n'y a pas grand-chose, lḥaqiqa, c'est pour ça que je ne vais pas insister, ad ken-ɛeḍleɣ. Dakini diɣen, la dépêche de Kabylie akka tettwalim, donc la mise à jour nette du championnat. Mise à jour du calendrier, JSK 1, MCO 0, Saadi met fin à la Guinée. Voilà, donc, d wakini i t-id-wwin. Donc, deux thèmes essentiels, la victoire, akked la condamnation de Chérif Mellal à 6 mois de prison ferme, meɛna ula d dakini, la dépêche de Kabylie, ur d-sfehmen ara belli c'est par défaut et c'est très important. Leḥwayeǧ akini, il fallait ad t-id-uqmen, il fallait ad t-id-beggnen. Dakini, c'est la crise n lbaṭaṭa di Bouira, la fuite en avant du DSA. Voilà, c'est l'essentiel. Qqim kan deg winnat, qqim kan di le football. Ad wen-iniɣ tameddit akken ad d-nuɣal. Surfet-aɣ, iḍelli neɛya, nexdem deux émissions, yiwet pendant le match, tayeḍ après le match, umbeɛd neɛya, walaɣ kan il vaut mieux ad ruḥ ad ḥebseɣ, surfet-aɣ. Ad nuɣal tameddit, ma tebɣam ad d-ikkem yid-neɣ. Ad uɣaleɣ kan ɣef temsalt-nni n wid aɣ-yettawin la vidéo. Malheureusement, d tagi d taswiɛt, yir taswiɛt, anda wi ɛeddan ad d-télécharger la vidéo-inek, am la page-nni Ɛin Neɛja, il télécharge la vidéo, ad tt-rren am ticki nessen, akka, wayen ad xeddmen la morale sur la JSK, sur le président, sur, ad xeddmen des montages, ad xeddmen, c'est incroyable. C'est incroyable, ar wanda tewweḍ la presse, ar wanda tewweḍ lḥala n la presse, l'éthique en général, ar wanda tewweḍ, c'est inquiétant. Ur d-igri, ur d-igri vraiment. D'ailleurs, qqaren yiwen lemtel s taɛrabt, nnan-ak: "Ma ur tettsetḥiḍ ara, xdem ayen k-iɛeǧben. إن لم تستحي فاعمل ما تشاء." Voilà, akkagi, win ur yettsetḥin ara, ad yexdem, ad yaker, ad yurar, yernu ad yettfeɛnin, ad yettuqam. Vraiment, c'est malheureux, c'est malheureux ce qui se passe sur le plan des réseaux sociaux. La page n Ɛin Nneɛǧa, nekkini, personnellement, je la trouve maintenant nauséabonde. Vraiment, mačči, c'est pas de l'information qu'ils veulent, c'est pas, kul yiwen, normalement, le domaine-ines, amer d lebɣi ad lḥun deg ubrid. Niqal zik cekkreɣ-tt-id, nwiɣ c'est une page qui peut être utile i la JSK, mais apparemment teffeɣ deg ubrid, teffeɣ di ṣṣwab, iɣab ṣṣwab deg-s. D waki kan ara d-nini, d tagi d Lezzayer, akka d-yenna Yidir dinna, Yidir JSK, c'est ça l'Algérie, oui, oui, mais malheureusement. Ad wen-iniɣ kan ad d-nemlilit, azul fell-awen, bonjour akked wid i d-ikecmen, Crif, Yidir, Ɛmiruc, d wiyaḍ nniḍen. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tettabaɛem. Surfet-iyi kan, peut-être je n'ai pas été par ici, la revue de presse akini, il fallait que je mette à jour le site internet www.toutizi.com. Voilà, ad nemlilit tameddit, teqwa lxedma, teqwa lxedma fell-i tineggura-yakini. Donc, parfois la précision ur telli ara, surfet-aɣ, voilà, on essaie d'être utile pour vous et pour nous. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tettabaɛem leqdic-nneɣ, ad wen-iniɣ, j'espère qu'on va pas vous décevoir, on essaie de faire de notre mieux, di lfayda-nwen, di lfayda n la JSK, di lfayda-nneɣ. À ce soir a Yidir, à ce soir a Ɛmiruc, à ce soir a Crif, à ce soir a wid akk ara d-iwalin la vidéo-yakini, tameddit ɣef 9 d asawen, Ḥakim Lunis, lɛeslama-k, donc akkagi ad nemlilit tameddit ma yebɣa Rebbi, ɣef lewhi n 9, ad neqqimet tignatin anda ad tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen. Voilà, c'est très important l'information, la précision. D ayen i nwala deg winat akini, la condamnation n Crif Mellal, il fallait préciser belli c'est par contumace neɣ par défaut. Donc, takini, c'est un élément de l'information. Ma ulac-it, ça s'appelle, c'est un mensonge par omission. Surtout ma yeẓra-tt yiwen ur t-id-isedda ara, c'est un mensonge par omission. C'est une information tronquée. Voilà. Heureusement, Crif Mellal iḍelli nemsawal yid-s, yenna-d, ibeggen-d belli ayakini yella-d par défaut, di lɣiyab-is i d-yella le verdict akini, u l'avocat-ines iconfirme-d belli il suffit qu'il dépose un recours, xlaṣ, ad tɛiwed l'affaire s wadda. U diɣen Samir, Samir yessawel-aɣ-id, yessefhem-aɣ-id juridiquement d acu les articles qui rendent, aynat, qui rendent, amek i s-qqaren, la condamnation akini kan akka provisoire. Yenna-d tiswiɛin, mi ara yili jugement par défaut, yenna-d c'est une façon d'avertir la personne concernée, bac c'est comme une menace, c'est pas une condamnation, c'est une menace bac ad d-yerzu, ad yeḥḍer le procès ara d-yilin ar zdat. Voilà, ihi, akkagi, tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ken-id-mlileɣ tameddit ma yebɣa Rebbi, u ma yella kra diɣenni d akini, ad t-id-nawi, ad wen-id-nawi la vidéo fell-as. Tanemmirt, ar tufat.